האלט מען די משנה דף י"א עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' והשלום, למען די חודש ליכט sponsor רב שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי. זאגט די הייליגע משנה, אין די פריערדיגע משנה האט מען געלערנט אז א קרבן פסח וואס מען האט געשחט'ן בזמנו שלא לשמו איז פסול, אויב מען האט עס געשחט'ן שלא בזמנו איז אויב מען האט עס געשחט'ן לשמו איז עס פסול, אויב מען האט עס געשחט'ן שלא לשמו איז עס כשר אזוי ווי א שלמים. דאס איז קלאר אז בין הערביים פון די פערצנטע טאג נאכמיטאג איז זמנו פון די קרבן פסח, right? That's די official זמן פון קרבן פסח. How about די morning? What's די status of די morning פון א קרבן פסח? זאגט די הייליגע משנה, הפסח ששחטו שחרית בארבעה עשר, מ'האט געשחט'ן א קרבן פסח אינדערפרי, שלא לשמו נישט לשם א קרבן פסח, רבי יהושע מכשיר, רבי יהושע גייט עס מכשיר זיין אזוי ווי א קרבן שלמים, כאילו נשחט בשלושה עשר, היות ס'איז פאר חצות, it's not די זמן, עס איז אזוי ווי עס איז געשחט'ן די דריטן טאג אין ניסן, דרייצענטע טאג אין ניסן, בן שעירים, פוסל כאילו נשחט בין הערביים, און היות ס'איז נישט די זמן, איז נישט אזוי ווי די rest פון די יאר, ס'איז למעשה ערב פסח, אויב אזוי גייט עס זיין א קרבן שלא לשמו וועט עס זיין פסול. אמר שמעון בן עזאי, מיט אינטערעסאנטע לשון, מקובל אני מפי שבעים ושניים זקן, פון 72 זקנים, טאמער זיי האבן מנין, זאג זיי זאלן אנהייבן, זאלן נישט ווארטן. Just let them know that they shouldn't wait on us. So אמר רבי שמעון בן עזאי, מקובל אני מפי שבעים ושניים זקן פון 72, וואס איז די 72? האבן מיר שוין זעהן די גמרא, ביום שהושיבו את רבי אלעזר בן עזריה, מ'האט אוועקגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה בישיבה צו זיין דער נשיא, שכל הזבחים הנאכלין, אלע קרבנות חוץ פון א עולה וואס מ'קען נישט עסן, שנזבחו שלא לשמן וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמן, כשרין זענען כשר, אלא שלא עלו לבעלים משום חובה, דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען, חוץ מן הפסח ומן החטאת וואס אפילו עס זענען קרבנות וואס מ'קען עסן, מיט דעם אלעם אויב מ'איז געשחט'ן שלא לשמם איז עס פסול completely. נאר די גמרא זאגט אין ברכות, דף כז עמוד ב', וואס געווען אויף א מעשה, מ'האט מעביר געווען רבי גמליאל פון זיין נשיא, מ'האט אוועקגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה זאל זיין במקומו. So די 72 number וואס מ'האט דא דערמאנט איז אביסל שווער צו פארשטיין, ווייל אדער איז געווען 70, קען זיין ס'איז געווען די אב בית דין איז געווען 71, but 72 איז א אינטערעסאנטע לשון, so די גמרא ווייטער דף י"ב עמוד ב' גייט מסביר זיין וואס איז דא די 72, וואס איז דער זקן בלשון יחיד אויך א אינטערעסאנטע לשון, 72. אבער ולא יוסיף בן עזאי צו פאסן מער פון די תנא קמא, he added one point, הוא עולה, אלא הוא עולה, דווקא די עולה, אז אלע קרבנות זענען included אין דעם, אז בן עזאי איז מודה זיי ווערן נישט פסול, ולא הודו לו חכמים, even though ער האט געזאגט איך האב אזוי געהערט פון די סנהדרין בזמן רבי אלעזר בן עזריה, they didn't accept it, זיי האבן געהאלטן דווקא א חטאת און א פסח זענען פסול, בן עזאי האט צוגעלייגט אויך די עולה. אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, מכשיר היה בן בתירא בפסח ששחטו שחרית בארבעה עשר לשמו, אויב האט מען געשחטן א קרבן פסח ערב פסח אינדערפרי לשם פסח איז עס כשר אזוי ווי א קרבן פסח, פארוואס דכולי יומא זמנו, לשיטתו איז די מצוות הקרבת הקרבן במשך די גאנצע פערצנטע טאג ערב פסח נישט נאר נאך חצות, אויב אזוי האסט געשחטן אינדערפרי שלא לשמו איז עס פסול, אזוי ווי די פלל פון א פסח שלא לשמו איז פסול. די קרבן פסח דארף מען זען אויב לשמו, אויב האסט געשחט'ן אינדערפרי שלא לשמו איז עס פסול. רב אושעיא גייט ווייטער ממשיך זיין און פארענטפערן א קשיא וואס קומט ארויף אין די לשון המשנה, ווייל לשיטתו גייט מוזן זאגן לויט בן בתירא, די בין הערביים וואס שטייט ביי קרבן פסח includes the whole day. גייט מען זען באלד אין די גמרא. אויב אזוי פארוואס זאגט בן בתירא אין די משנה א קרבן וואס מען האט געשחט'ן אינדערפרי איז כאילו נשחט בין הערביים? שחרית לשיטתו גייט מען זען אין די גמרא איז actual בין הערביים. און א פסח וואס מ'האט געשחט'ן אינדערפרי לשיטתו איז בין הערביים, ס'איז נישט כאילו, נישט קלינטן, ס'איז קלינטן, right? ס'איז לינטן, לינטן אליינס. So רבי אושעיא גייט ענטפערן, ומאי כאילו, וואס הייסט מ'האט געשחט'ן כאילו בין הערביים? וועט ער דיר זאגן, וואס מיינט דאס? מאי איידי דאמר רבי יהושע כאילו, האט ער גענוצט אזא אמר איהו נמי כאילו, but really ביי אים איז עס ממש, ס'איז בין הערביים, ס'איז ממש בין הערביים. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז שחרית אינדערפרי פון 14 איז considered ערב פסח בין הערביים, דעמאלס אדמיפלגי בשלא לשמו, אנשטאטס בן בתירא רבי יהושע זאלן זיך קריגן ביי לגבי א קרבן פסח מ'האט געשחט'ן אינדערפרי שלא לשמו אויב ס'איז כשר אזוי ווי א שלמים אדער פסול לגמרי, ליפלגי בלשמו, זאל זיין מ'האט אינזין געהאט לשמו ממש, דער עיקר דין, מ'האט געשחט'ן א קרבן מיט אלע כוונות, ס'איז געגאנגען אין מקווה געטובל'ט די בהמה געטובל'ט די מענטש, זאל רבי יהושע זאגן די פסח איז פסול, היות ס'איז נישט זמנו, און בן בתירא זאגן די פסח איז כשר, ווייל שחרית איז אויכעט זמנו. היות די מחלוקת איז למעשה א שחרית שלא לשמו איז משמע בן בתירא גייט נישט מכשיר זיין א פסח שחרית אינדערפרי לשמו. זאגט די גמרא אי אפליגא בשלשמו ווען איך וואלט געזאגט די מחלוקת איז בלשמו האט אינזין געהאט לשם פסח שחרית אינדערפרי הוה אמינא וואלט איך געמיינט רבי יהושע פסל'ט און בן בתירא איז מכשיר דווקא דעמאלסט אבל שלא לשמו ווען ס'גייט זיין ביז רעגולער זמן נאכמיטאג. שלא לשמו, גייט מודה רבי יהושע לבן בתירא אז ס'איז פסול אזוי ווי א פסח וואס מ'האט געשאכטן בזמנו שלא לשמו, even though וואס שחרית איז נישט די ראוי, שחרית איז נישט דער זמן הראוי להקרבת הקרבן פסח, אבער הואיל ומקצתו ראוי, היות א חלק פון די טאג איז למעשה כשר פאר זמן פאר הקרבת הפסח, ממילא וואלט איך געמיינט אז ס'גייט האבן א דין אזוי ווי ס'איז געווען אז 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 ס'גייט זיין פסול שלא לשמו. ס'הייסט אזוי, ווען רבי יהושע וואלט ווען די תנא וואלט נאר געזאגט אז רבי יהושע האלט אז שחרית פון אינדערפרי איז נישט ראוי מקריב צו זיין די קרבן פסח וואלט איך געקענט מיינען אז די פסח קען מען נישט שעכטן דעמאלס לשמו זאל זיין כשר, אבער היות די טאג פון שחיטת הפסח איז יענע טאג, איז די פסח קען מען שעכטן שלא לשמו גייט זיין פסול, זאל זיין פסול all the way, קא משמע לן לאזט מיך הערן ניין מ'זאל נישט מאכן דעם mistake, האט היינט געזאגט לויט רבי יהושע שחרית פון אינדערפרי איז אזוי ווי any אנדערע טאג א גרינעם דינסטאג אזוי ווי צום גדליה, און א פסח וואס מ'האט געשאכטן דעמאלס שלא לשמו גייט זיין כשר פאר א שלמים, ואפילו ערב פסח אינדערפרי איז considered לאמיר עס רופן ראש השנה, ס'האט נישט קיין שייכות צו די זמן פון ערב פסח. נאר אינטערסאנט, ס'דא א גמרא מסכת פסחים דף ק"ח עמוד א', רב ששת האט געפאסט גאנץ ערב פסח, און די גמרא האט א הוה אמינא, פארוואס האט רב ששת טאקע געפאסט דעמאלטס? די גמרא האט א הוה אמינא אז קען זיין רב ששת האלט אזוי ווי בן בתירא אז א גאנצע טאג איז כשר מקריב צו זיין די קרבן פסח, ממילא האט ער געפאסט ער זאל נישט פארגעסן צו מקריב זיין, ער זאל נישט פארגעסן פון די מצוה, ווייל ס'דא א דין מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, און נאך מער א כל שכן פאר מקיים זיין א מצוה. אבער even though היינט איז שוין נישטא קיין קרבן פסח, אבער כיוון דאיתסר איסור, ממילא למעשה האט די גמרא דארט אפגעפרעגט דער טעם, און די גמרא בלייבט דארט און די reason פארוואס ער האט נישט געגעסן איז וועגן ער איז געווען א גרויסע איסטניס, און ער אויב ער וואלט געגעסן אינדערפרי וואלט ער שוין נישט געקענט עסן ביינאכט די מצוות די מצות די קרבן פסח בתיאבון, ממילא he held back ער זאל עסן ביינאכט לתיאבון. דארט צייכנט תוספות צו צו די מסכת סופרים אז בכורים פאסטן ערב פסח א זכר פאר די נס אז זיי זענען געראטעוועט געווארן פון מכת בכורות. בדרך אגב, מען זעט דא א אינטערעסאנטע זאך, מען זעט די הלכה אז מען טאר נישט עסן פאר מקיים זיין מצוות, לויט אסאך פוסקים איז עס אסאך הארבער ווי עסן פארן דאווענען. אויף דעם איז דא פוסקים וואס האלטן אז מען טאר נישט טרינקען קיין קאווע אפילו פאר תקיעת שופר אדער פאר נטילת לולב, ס'דא אידן וואס זענען מקפיד צו שאקלן די לולב גלייך אינדערפרי אפילו יום טוב ווען מען גייט בענטשן אין שול, ווען מען גייט שאקלען אין שול, קודם זאל מען עס טון אזוי קען מען עפעס טרינקען. למעשה די וועלט ביי אונז ביי שאקלן מאכט מען די ברכה ביי הלל און מען טרינקט קאווע פארדעם, אבער צו עסן פאר נטילת לולב אפילו מען האט שוין געענדיגט דאווענען איז לכאורה נישט ריכטיג, נאר קודם זאל מען שאקלען לולב און נאכדעם זאל מען זאל מען עסן. okay, so די גמרא האט שוין פארענטפערט די לויט ר' אושעיא און בן בתירא, יעצט גייט די גמרא elaborate ן די עיקר הלכה, פרעגט די גמרא והכתיב שטייט אין פסוק בין הערבים, וואס פרעגט any קינד אין חדר וואס מיינט בין הערבים? נאכמיטאג, וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'מיינט שחרית? אמר עולא בריה דרב אילעא, אינטערעסאנטע פשט, א creative פשט, בין שני, וואס? מענטשן דארפן שחרית נאכמיטאג, העי, לויט זיי איז טאקע, אך, I didn't think of that מהלך, אבער בין שני ערבים למעשה, it's פון צווישן צוויי נאכט, צווישן די נאכט פון 14, צווישן די נאכט פון 15, בין הערבים וועט דא מיינען די פשט. יא, really? ס'איז א נייע פשט אין בין הערבים? תמיד, דכתיב ביה, די תמיד, די צווייטן טאג פון נאכמיטאג, די תמיד, די קרבן תמיד של ערב, דכתיב ביה, ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, הכא נמי דכולי יומא כשר קענסטו זאגן אז א גאנצן טאג איז כשר א נייע זאך, מען קען דאס מקריב זיין א גאנצן טאג, בין הערבים מיינט נאכמיטאג נישט א גאנצן טאג. איז זיכער אינדערפרי. כבש אחד תעשה בבוקר. בבוקר איז זיכער אינדערפרי. יא, אבער די פשוט'ע טייטש פון בוקר מיינט זיכער אינדערפרי. די בין הערבים קענסטו יעצט טייטשן אז ס'מיינט א נייע פשט צווישן ביידע. א גאנצע טאג, okay? זאגט די גמרא התם דארט מדכתיב את הכבש אחד תעשה בבוקר which we know is only אינדערפרי, מכלל דבין הערבים איז בין הערבים ממש מיינט דווקא נאכמיטאג. פרעגט די גמרא אימא חד בבוקר, אפשר זאל מיינען די ערשטע מיינט זיכער אינדערפרי, nobody is arguing, חוץ פון שיעים דינגט זיך קיינער נישט דערמיט. אידך כולי יומא, די צווייטע קען זיין ס'מיינט א גאנצן טאג, סיי אינדערפרי סיי נאכמיטאג. דו ביסט גערעכט, די בין הערבים בדרך כלל מיינט א גאנצן טאג, און אויב איך וואלט געגאנגען מיט דעם מהלך, דעמאלס וואלט איך נישט געקענט ארויסנעמען פון די פסוק את הכבש אחד תעשה בבוקר אז די בין הערבים וואס שטייט לגבי די צווייטע מיינט דווקא נאכמיטאג, נאר איך וואלט געזאגט אז די ערשטע מוז זיין אינדערפרי, די צווייטע קען זיין סיי אינדערפרי סיי נאכמיטאג. אויב אזוי, פון דעם וואס דו זעסט אז די תמיד של בין הערבים מיינט נאכמיטאג דווקא, זעסטו אז די ווארט בין הערבים מיינט נאכמיטאג, so ביי פסח, וויאזוי קען עס מיינען אינדערפרי? זאגט די גמרא אחד בבוקר, און די ווען עס שטייט אין פסוק את הכבש אחד תעשה בבוקר מיינט אחד בבוקר, only one in the morning, ולא שניים בבוקר, so זיכער די צווייטע קען נישט זיין אינדערפרי. אינדערפרי, so ממילא גיי איך לערנען די בין הערבים גייט מיינען נאכמיטאג, ביי אלע אנדערע פלעצער ווען איך האב נישט א אחד בבוקר to say the first one has to be in the morning, קען זיין ס'מיינט א גאנצן טאג. פרעגט די גמרא נרות פון די מנורה דכתיב בין הערבים והעלת אהרן את הנרות בין הערבים, הכא נמי דכולי יומא כשר מען קען צינדן די מנורה א גאנצן טאג אונז ווייסט מען די זמן פון די מנורה איז געווען נאכמיטאג, so בין הערבים מיינט נאכמיטאג נישט א גאנצן טאג, זאגט די גמרא שאני התם דארט שטייט אין לגבי די נרות דכתיב יערוך אותו דער נר די מנורה אהרן ובניו מערב עד בוקר, ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מערב עד בוקר תן לה מדסה לייג אריין גענוג oil שתהא דולקת והולכת מערב עד בוקר ס'זאל קענען ברענען פון ביינאכט ביז אינדערפרי. דבר אחר, אנדערע פשט לערן איך ארויס אין יערוך אותו מערב עד בוקר, אותו, דווקא דאס דארף זיין ביינאכט, ולא עבודה אחרת. אין לך עבודה כשרה מערב ועד בוקר אלא זו בלבד. דאס איז די only מצוה וואס, only עבודה אין די בית המקדש וואס דארף זיין פון ביינאכט. There's nothing after די הדלקת הנרות, די latest עבודה אין די בית המקדש איז געווען די הדלקת הנרות. So the last thing before you close the lights לאמיר עס רופן אין בית המקדש, you put on the lights, די לעצטע זאך וואס מ'האט געטון אין די עבודה, so פון די פסוק זעה איך אז היות ס'שטייט אז הדלקת הנרות דארף זיין נאנט צו די ערב און נישט צו די בוקר, דווקא דא פאר דעם גייט מיינט בין הערבים מיינט נאכמיטאג, אבער אנדערע פלעצער קען זיין ס'מיינט בין הערבים מיינט ווייטער א גאנצן טאג. Okay, קטורת, דכתיב בה בין הערבים, הכא נמי דכולי יומא כשר, למעשה האט מען מקריב געווען די הקטורת נאך די נאכמיטאג, מ'האט קיינמאל נישט געהערט מ'זאל זיך דינגען אויף דעם, זאגט גמרא שאני קטורת י"ב עמוד א' דאיתקש לנרות, ביי ביידע שטייט א לשון פון בין הערבים, שטייט והעלת אהרן את הנרות בין הערבים יקטירנה, די תורה האט צוגעגליכן קטורת צו הדלקת הנרות, היות יענץ מיינט נאכמיטאג נישט א גאנצן טאג אזוי אויך גייט די קטורת אויך מיינען, אבער אלע אנדערע פלעצער לאמיר זאגן גם קרבן פסח, קען בין הערבים ווייטער מיינען א גאנצן טאג. פרעגט די גמרא התם נמי כתיב שם תזבח את הפסח בערב, איז משמע אז די שעכטן די פסח איז נאך חצות דווקא, אויב אזוי זאל מען זאגן אז בין הערבים וואס שטייט לגבי פסח מיינט זיכער דווקא נאכמיטאג נישט א גאנצן טאג אזוי ווי מ'האט געלערנט לגבי די תמיד און די נרות און די קטורת. אפילו אויב דו גייסט זאגן רבי אושעיא זאגט אז בין הערבים קען איך זאגן ס'מיינט א גאנצן טאג, אבער לגבי קרבן פסח there's another reason נאך א פסוק וואס שטופט מיך צו זאגן אז ס'מיינט דווקא נאכמיטאג. ס'שטייט דאך ערב, יא? Which means in the afternoon. זאגט די גמרא ההוא ליחוד דבר הוא דאתא, דער בערב וואס שטייט אין פסוק קומט מען צו לאזן הערן דער דין פון ייחוד דבר, ס'איז נישט available אז זמן פסח איז נאכמיטאג דווקא. וואס מיינט ייחוד דבר? וואס איז די הלכה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ייחוד דבר שנאמר בו בערב ובין הערבים, די קרבן פסח שטייט סיי בערב און סיי בין הערבים, קומט מיך לאזן הערן, לדבר שלא נאמר בו אלא בין הערבים בלבד, די תמיד של בין הערבים, היות ס'שטייט א ערב on top of די בין הערבים, קומט ער מיך צו לאזן הערן אז מ'זאל אפשטופן די פסח פון די, מ'זאל אפשטופן די נאך די פסח די תמיד של די בין הערבים וואס דארט שטייט נאר בין הערבים אליינס. So אויב אזוי גיי איך זאגן אז די פסוק בערב קומט נישט צו לאזן הערן אז די זמן הפסח איז דווקא נאכמיטאג, נאר די זמן פסח קען זיין א גאנצן טאג. די בערב לאזט מיך נאר הערן אז אויב ס'איז אויסגעקומען די מקריב זיין, מ'זאל עס מקריב זיין אחר צהריים, דעמאלס זאל עס זיין נאך די תמיד נישט פארדעם. In other words, דו קענסט עס מקריב זיין א גאנצן טאג. If you gonna do it in the afternoon, זאל עס זיין נאך די קרבן תמיד. אויב דו ווילסט אינדערפרי, טאמער דו שלעפסט דיך, דעמאלטס זאל עס שוין זיין נאך די תמיד. פרעגט די גמרא מי איכא מידי, איז דען דא אזא זאך? דאילו שחט ליה מצפרא אמרת זמניה, דו קענסט שעכטן אינדערפרי, it's fine, it's officially the time, we're gonna accept it. וכי מטא בין הערבים אמרת, ווען עס קומט ביינאכט זאגסטו יאוחר דבר ס'זאל זיין די שפעטסטע, it doesn't make sense, אויב די זמן איז געווען א גאנצן טאג פארוואס דארף עס זיין שפעטער ווי עפעס אנדערש? זאגט מיר ענדליך האב איך ווייזן איז א pre-sense נישט א pre-sense, וואס איז דא א pre ס'דא אזא מציאות פון פריער. Precedent. Thank you, באבוב education rocks. And, דאמר רבי יוחנן הלכה, ס'דא א הלכה דער וואס האט צוויי תפילות, איינער דארף דאווענען מוסף מיט מנחה, ס'קומט אן די תפילת מנחה און ער האט נאכנישט געדאווענט מוסף, מתפלל של מנחה זאל ער קודם דאווענען מנחה ואחר כך מתפללין של מוספין, even though די זמן מוסף האט זיך שוין אנגעהויבן אינדערפרי, די זמן מנחה האט זיך ערשט יעצט אנגעהויבן, מיט דעם אלעם יעצט איז די זמן מנחה, דאווען יעצט מנחה, עס משלים זיין די מוסף שפעטער. אויב אזוי די זעלבע זאך לגבי די פסח און די תמיד. די זמן פון פסח קען זיין א גאנצן טאג. מיט דעם אלעם אויב ס'איז אנגעקומען די די זמן התמיד פון נאכמיטאג, קודם זאל זיין די תמיד און נאכדעם זאל זיין די קרבן פסח. נאר באמת, די שאלה קען זיין כמעט יעדע שבת אין די ווינטער, whatever, could be plenty, ווענדט זיך וועלכע בית מדרש מ'דאווענט, אז מנחה גדולה אין די ווינטער איז בערך twelve thirty, קען זיין מ'זאל נישט דאווענען, ס'איז געווען א לאנגע ליין און א bunch פון הוספות און. מען האלט נאך פארן וויזשניץ בין איך זיכער קען זיך דאס מאכן מען זאל האלטן צוועלף דרייסיג פאר מוסף אויב אויב ס'איז שוין די זמן מנחה דעמאלס דעמאלס אבער אין די ווינטער דערט נאר אין די ווינטער דעמאלס איז מנחה גדולה דעמאלס וואלט מען נישט מער געדאווענט קען זיין מען זאל דאווענען מוסף פאר מען זאל דאווענען מנחה פאר מוסף מען זעט דאך מען טוט נישט אזוי איז דא וואס זאגן די הלכה איז דווקא ביי מנחה קטנה נישט ביי מנחה גדולה. שולחן ערוך שני says מנחה גדולה איז not לכתחילה. פיין, so ס'דא וואס זאגן פאר דעם דער דין אז מ'זאל לייגן מנחה פאר מוסף איז נישט, אבער אסאך מאל לאמיר זאגן ראש השנה יום כיפור הושענא רבה, ס'קען אנקומען אפילו צו מנחה קטנה, פארוואס זאגט מען נישט מ'זאל דאווענען מנחה פאר מוסף? איז בשולחן ערוך איז דא א שיטה אז בציבור גייט מען קיינמאל נישט מקדים זיין מנחה פאר מוסף, no matter what, we don't do that, פארוואס מ'זאל נישט מ'זאל נישט דאווענען מנחה, מ'זאל נישט by mistake ווען ס'וועט זיין פאר חצות זאל מען נישט אויסקומען צו אזא, מ'זאל נישט מאכן די mistake אז מנחה קומט פאר מוסף, מ'דארף דארף האלטן די structure פון די זאך, כ'בין דאך גערעדט צו איינער וואס האט געדאווענט, איז געווען אין אמשינאוו אויף ראש השנה, האט ער מיר געזאגט אז מ'האט געדאווענט מנחה פאר שחרית, די רבי, ווייל מנחה דאווענט ער מיטן ציבור, so מנחה, again, עס איז למעלה מהשגתינו, למעלה מזמנינו, אבער אינטערעסאנטע ענין לענין, אבער יא. okay, פרעגט די גמרא אין בין הערבים, דכתיב גבי קטורת ונרות למה לי, פארוואס דארף שטיין לויט רבי אושעיא אין שיטת בן בתירא, ער האלט לגבי הדלקת הנרות און די קטורת, פארוואס דארף מען האבן די בין הערבים? היות לויט זיין פשט, די קטורת און הדלקת הנרות איז אחר צהריים, און איך לערן עס ארויס פון די פסוק וואס שטייט ביי די נרות מערב ועד בוקר, און דעם וואס האט צוגעגליכן די קטורת אזוי ווי די נרות, קומט אויס האט נישט אויסגעפעלט די בין הערבים. אלא מאי, גייסטו מוזן זאגן אז בין הערבים איבעראל מיינט נאכמיטאג. לגבי הקטורת הנרות וויל איך דיר לאזן הערן אז דאס איז די זמן, דעמאלס איז די official זמן. ועוד, כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא. השיב רבי תחת בן בתירא לדברי רבי יהושע. דו זאגסט אז די שעכטע קרבן פסח די פערצנטע טאג אינדערפרי איז כאילו יעצט געשאכטן די דרייצנטע טאג. ס'איז בכלל נישט בזמנו. לא, מ'קען נישט אזוי זאגן, ווייל אם אמרת בשלושה עשר שאין מקצתו ראוי. למעשה, די דרייצנטע טאג there's no second of the day וואס איז officially די זמן הקרבן. תאמר בארבעה עשר שמקצתו נאכמיטאג כאטשיג ראוי קען מען עס יא מקריב זיין. די דין פון פסח שלא לשמו שלא בזמנו איז כשר, איז דווקא געזאגט געווארן אלע אנדערע טעג פון די יאר נישט ערב פסח, ס'איז נישט שייך דעמאלס מקריב צו זיין די קרבן פסח ערב פסח אליינס, היות נאכמיטאג גייט זיין די זמן, איז די גאנצע טאג שוין זמנו אז א פסח וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמו זאל זיין פסול. עד כאן הברייתא. יעצט ואם איתא אויב ס'אמת וואס רבי אושעיא האט געזאגט אז באמת האלט בן בתירא אז די גאנצע פערצנטע טאג איז כשר פאר א חטאת, כולו ראוי, די גאנצע טאג איז ראוי, פארוואס האט רבי געזאגט דארטן פאר בן בתירא נאר געזאגט אז מקצת היום איז ראוי, לויט די שיטה איז כל היום ראוי, די whole day איז applicable, אלא מאי זעהן מיר פון רבי אז אפילו אין בן בתירא נאר נאכמיטאג איז כשר מקריב זיין די פסח און נישט א גאנצע טאג. אלא אמר רבי יוחנן, פוסל היה בן בתירא בפסח ששחטו בארבעה עשר שחרית, בין לשמו, בין שלא לשמו, רבי יוחנן גייט זאגן אז בן בתירא האט גע'פסל'ט א קרבן פסח אינדערפרי, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז געווען לשמו אדער נישט, הואיל ומקצתו ראוי, היות ס'דא א חלק פון די טאג וואס איז ראוי, אויב אזוי איז די גאנצע טאג considered זמנו אויף אזויפיל אז די קרבן פסח קען נישט קען איך נישט מקריב זיין דעמאלטס פאר א שלמים. קומט אויס א אינטערעסאנטע זאך, ס'ווערט basically אזוי ווי א vacuum. י ג בניסן איז כשר שלא לשמו, ס'ווערט א שלמים ווייל ס'איז אינו זמנו. י ד נאכמיטאג איז עס כשר לשמו ווייל ס'איז זמנו. י ד אינדערפרי איז עס נישט כשר לשמו ווייל ס'איז נאכנישט זיין זמן. ס'איז אויך נישט כשר שלא לשמו. אנטשולדיגט, היות א חלק פון די טאג איז כשר איז מקרה קצת זמנו גענוג אז שלא לשמו וועט עס זיין פסול. so it gets sucked in פון ביידע זייטן. א similar זאך, ס'איז געווען א ארטיסט, מ'האט אים געבעטן, ער האט געוואלט באקומען א דזשאב אלס די official artist פון די גאווערמענט, האט מען געזאגט ווייז מיר דיין סחורה, show me something nice that you did, מ'זאל קענען זען אויב עס ווערט. האט ער געבעטן, האט ער געבעטן פאר, האט ער געהאט א צי ארויס א ריזיגע canvas, א ווייסע canvas, פרעגט ער וואס איז דאס? זאגט ער picture פון קריעת ים סוף. What are you saying? זאגט ער פשוט, די אידן זענען שוין אדורכגעגאנגען, so ווי זענען די מצרים? אה, זיי זענען נאכנישט אנגעקומען. so ווי איז די וואסער איז געשפאלטן געווארן, silly. so ס'איז נישט דא, נישט אהער, גארנישט, בלייבסט אינגאנצן אינגאנצן clean. אבער ס'איז למעשה געווען א, ס'איז א שיין, א nice piece of art. שוין. געשטאנען אין די משנה, מגדף בה רבי אבהו, רבי אבהו was furious. געשטאנען, די גמרא זאגט, מגדף בה רבי אבהו, ער געפרעגט א באמבע קשיא. אם כן, לויט בן בתירא, א פסח בארבעה עשר, נאך אפאר מינוט, פסח בארבעה עשר אינדערפרי איז נישט ראוי צו שעכטן גארנישט לא לשמו אלץ א קרבן פסח און נישט שלא לשמו אלץ א שלמים. פסח כשר לבן בתירא, we have a technical issue now, ווי אזוי איז שייך צו האבן א כשר'ע פסח, היכי משכחת לה, ווי אזוי איז שייך צו ברענגען אי דאפרשיה און אויב מ'האט עס אפגעשיידט יעצט אינדערפרי די פערצנטע טאג אינדערפרי, דחי מעיקרא איז עס דחי מתחילתו, דאס הייסט פון ווען מ'האט עס מקדיש געווען האט מען עס נישט געקענט ברענגען, רבי יוחנן האלט א קרבן וואס מ'האט מדחה געווען מתחילת הקדושתו קען נישט שפעטער ווערן כשר, היות יעצט אינדערפרי קען מען עס נישט מקדיש זיין, אויב אזוי איז עס פסול. ואי דאפרשינהו מאתמול האט עס אפגעשיידט די דרייצנטע טאג, דעמאלס נראה ונדחה הוא, ס'איז א קרבן וואס איז געווען ראוי מקריב צו זיין, איז שפעטער געווארן פסול, בשעת'ן מקדיש זיין האט מען עס געקענט ברענגען אלס א שלמים, די פערצנטע טאג אינדערפרי קען מען עס גארנישט ברענגען, נישט לשמו און נישט שלא לשמו. א קרבן וואס איז געווען כשר and was suspended, איז יעדער איינער מודה אז מען קען עס נישט צוריק ברענגען, even though מען האט אוועקגענומען די technical issue וואס האט עס צוריקגעהאלטן, קען מען עס נישט מקריב זיין. so א קרבן פסח קען מען נישט מקריב זיין בארבעה עשר שחרית אינדערפרי, נישט לשמו און נישט שלא לשמו גייט אויסקומען, עס קומט אן די זמן נאכמיטאג גייט עס זיין דחי פון מקריב זיין, אויב אזוי וויאזוי קען זיין שיטת בן בתירא אז אינדערפרי קען מען נישט מקריב זיין די קרבן פסח בכלל? זאגט די גמרא אלא אמר רבי אבהו תהא לאחר חצות, זאל זאגן די איינציגסטע וועג איז מען וועט מקדיש זיין די בהמה פאר די קרבן פסח נאכמיטאג, ארבעה עשר בניסן נאכמיטאג, דעמאלס איז זמן שחיטתו, מען קען עס דעמאלס מקריב זיין, דעמאלס איז די צייט. אביי אמר אפילו תימא מצפרא, נע ס'איז נישט אזוי שווער, קענסט עס מקדיש זיין אינדערפרי, אין מחוסר זמן לבו ביום, א זאך וואס איז נישט ראוי נאר ווייל ס'איז נאכנישט אנגעקומען די זמן די טאג, ס'גייט נאך אנקומען די טאג די ריכטיגע זמן, that's not considered מחוסר זמן, מילא even though די פסח קען מען נישט מקריב זיין אינדערפרי, הייסט עס נישט דחי וועגן דעם און ממילא קען מען עס מקריב זיין יענע טאג. רב פפא אמר אפילו תימא מאורתא, מ'קען עס אפילו צוגרייטן פון ביינאכט, ווייל לילה אין מחוסר זמן, די נאכט פריער, even though יעצט קען מען עס נישט מקריב זיין, that's not considered מחוסר זמן, ס'איז נישט, א קרבן וואס די זמן איז בייטאג הייסט נישט דחי וועגן די נאכט פריער. ווי זעה איך די יסוד? דתנא דבי רבי ישמעאל. even though א ולד פון א בהמה גייט קען מען נישט מקריב זיין פאר א קרבן די ערשטע 7 טעג, ליל שמיני נכנס לדירה להתעשר, די אכטע נאכט, די נאכט פון די אכטע טאג, קען מען שוין אריינלייגן אין די שטאל צו מאכן פאר מעשר, וכדרבי אפוטרוקי, דרבי אפוטריקא רמי, ער האט געפרעגט א סתירה, ס'איז דא צוויי פסוקים, כתיב שטייט אין פסוק לגבי א בהמה וואס איז פסול די ערשטע 7 טעג, והיו שבעת ימים תחת אמו, איז משמע ביז די סוף פון די זיבן טאג, דעמאלס איז ער פסול, אבער הלילה די second ס'איז שוין ארויס פון די זיבעטע טאג, you're in the eighth day, חזי איז ער שוין ראוי מ'קען עס שוין מקריב זיין. וכתיב שטייט א צווייטע פסוק, ומיום השמיני והלאה ירצה, נאר פון די אכטע טאג אינדערפרי, הלילה די אכטע נאכט, לא חזי איז נישט ראוי, so which is the right one, הא כיצד, לילה לקדושה, די אכטע נאכט, די נאכט אריין אין די אכטע, דו קענסט עס שוין מקדיש זיין, even though דו קענסט נישט מקריב זיין, מען קען נישט מקריב זיין ביינאכט, ויום להרצאה, די אכטע טאג גייסטו עס מקריב זיין, מיום השמיני והלאה ירצה, קענסטו עס מקריב זיין. זעסטו אז אפילו עס איז נישט געווען ראוי ביז די אכטע נאכט, ביז די אכטע טאג, אבער די נאכט פריער קענסטו עס שוין צוגרייטן, אויב אזוי קענסטו שוין צוגרייטן די קרבן פסח די אכט די נאכט פון ארבעה עשר, עס וועט נישט הייסן מחוסר זמן. On that note, have a wonderful evening, א גוטע וואך, and thank you for listening, sorry for the long שיעור. א גוט יאר. אונז האלט מיר דף י"ב עמוד א', בערך פיר שורות פון אונטן, אמר ליה רבי זירא לרבי אבהו, איך קען נישט ציילן, so עס איז מער זעקס שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, לעילוי נשמת די מאן דחודש זיך sponsor רבי שיע היים, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר די גאנצע משפחה. so די פריערדיגע סוגיא האט רבי אבהו געפרעגט אויף א קשיא אויף פשט פון רבי יוחנן אין די שיטה פון בן בתירא. די פערצנטע טאג אינדערפרי, פערצנטע טאג פון ניסן, איז נישט כשר פאר די קרבן פסח at all. נישט לשם פסח, נישט שלא לשמו לשם שלמים, ס'איז נישט considered א proper day. אויב אזוי, וויאזוי קען מען צוגרייטן א קרבן פסח ס'זאל זיין כשר אן ס'זאל זיין די דין פון דיחי אז it was suspended? האט רבי אבהו געזאגט, די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען מאכן אז ס'זאל נישט חל זיין אין פסח קיין דיחי דורך עס מקדיש זיין נאר פערצנטע טאג אין ניסן נאך חצות, like that you don't have a issue, וואס דעמאלס איז officially בזמן הקרבתו. אויב דו גייסט עס מקדיש זיין any time פריער, אפילו י"ד אינדערפרי, אפילו א נאכט פריער, you gonna run into trouble ווייל ס'איז דא דיחי. so רבי אבהו נעמט אן די הנחה אז רבי יוחנן איז מודה ס'איז שייך דיחי מיט א בהמה פון א קרבן even though די בהמה איז נאך לעבעדיג, די בהמה האט נאך א פולס. זאגט די גמרא אמר ליה רבי זירא לרבי אבהו לימא קסבר רבי יוחנן בעלי חיים נידחין, קען דען זיין רבי יוחנן האלט אז ס'דא דיחי אפילו ביי א לעבעדיגע בעל חי, so אין ענגליש זאגט מען as long as there's as long as there's life there's hope, אנדערע זאגן as long as there's life you can still sell a policy, פארשידענע גירסות אין דער זאך, און ממילא איז דא וואס האלטן אז יעדע דין פון דיחי איז שייך נאר and only exclusively ביי בהמה וואס מ'האט שוין גע'שחט'ן. אויב דעמאלס איז געשען א פראבלעם, דעמאלס זאג איך היות כיוון דאידחי אידחי און מ'זאגט נישט ס'איז שייך עס צו fix ן אז ס'זאל נאך הייסן ראוי. אבער ווען די מדובר איז איז אז ער האט מקדיש געווען, ער האט מקדיש געווען א קרבן פסח, איז מען דן טאמער ס'איז נדחה אדער נישט, זעסטו אז אפילו א לעבעדיגע בהמה איז נאך אלץ שייך די שאלה פון דיחי. אמר ליה האט רבי אבהו געענטפערט אין יא, אזוי איז טאקע שיטת רבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, בהמה של שני שותפים, א בהמה פון צוויי שותפים, הקדיש חציה, ראובן האט מקדיש געווען זיין חלק, זיין האלב וואס ער own ט האט ער מקדיש געווען, און נאכדעם האט ער negotiated מיט זיין שותף וחזר ולקח חציה האט גענומען די צווייטע חלק פון זיין שותף והקדישה האט עס אויך מקדיש געווען, איז די הלכה קדשו, קדושו ס'איז הייליג א full fledged קרבן, אבער היות אפילו ס'איז fully הייליג, אינו קרבה מען קען עס נישט מקדיש זיין אויפן מזבח, מען קען עס נישט מקריב זיין אויפן מזבח, פארוואס? היות אנהייב ווען מען האט עס מקדיש געווען איז עס נישט געווען ראוי עס מקריב צו זיין ווייל ער האט נאר גע own ט האלב, די אנדערע האלב איז נאכנישט געווען זיינס, אויב אזוי איז דא געווען somewhat א דיחי, און ממילא אפילו שפעטער האסטו שוין מקדיש געווען די גאנצע זאך it's too late, ס'איז דא געווען א suspended time ווען די שותף איז נאך געווען א שותף, וואס דען גייט מען טון? מ'גייט נעמען די בהמה מ'גייט עס פארקויפן, מ'וועט נעמען די געלט און דאס נוצן פאר די נייע קרבן, און יענע קרבן גייט מען שוין קענען מקריב זיין. יעצט חוץ פון דעם איז אויך דא א דין ועושה תמורה טאמער די בעל הבית האט עקסטשעינדזשד א בהמה פון חולין פאר מען האט עס אויסגעלייזט איז עס חל די קדושה איז חל right away און ס'ווערט תמורה אזוי ווי יעדע קרבן וואס מ'קען טשעינדזשען איז תמורתה כיוצא בה די אנדערע בהמה גייט האבן א דין תמורה אפילו אויב מ'גייט עס נישט מקריב זיין אויפן מזבח פארוואס ווייל היות מ'האט עס מקדיש געווען מכח די קדושה וואס איז געווען דחי פון אנהייב אפילו שפעטער it's gone איז עס נאך אלץ דחי all the way. זאגט די גמרא ושמע מינה תלת, איך גיי ארויסנעמען פון די הלכה, פון די פסק פון רבי יוחנן דריי אינטערסאנטע הלכות. שמע מינה איך זעה די ערשטע זאך בעלי חיים נדחין, אפילו א לעבעדיגע זאך נישט נאר א געשאכטענע זאך, איז שייך מען זאל עס מדחה זיין אפילו it still has a beating pulse. number two ושמע מינה דחי מעיקרא הוה דחי, די דין דחי קען זיין אפילו עס איז געווען פון די ערשטע second וואס מען האט עס מקדיש געווען, איז שוין שייך ס'זאל זיין די דין פון דיחי, נישט דווקא א זאך וואס איז קודם געווען ראוי and afterwards suspended, אפילו it was born suspended איז אויך דא די דין, ווייל רבי יוחנן האט גע'פסל'ט די בהמה even though ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין שעת הראוי מ'זאל עס קענען מקריב זיין. די דריטע הלכה איז שמע מינה י"ב עמוד ב', יש דיחי בדמים, ס'דא די דין דיחי אפילו ביי א זאך וואס האט נאר קדושת דמים, מ'גייט עס פארקויפן און נעמען די געלט און קויפן א צווייטע קרבן, מ'זאגט נישט אז ס'דארף זיין דווקא א זאך וואס מ'האט מקדיש געווען און דאס אליינס גייסטו מקריב זיין. דאס קענסטו זען פון די הלכה פון רבי יוחנן, ווייל ווען די שותף האט מקדיש געווען די ערשטע האלב פון די בהמה, האט מען עס נישט געקענט מקריב זיין right away ווייל האלב איז נאך חולין, נאר מ'האט געדארפט פארקויפן און קויפן מיט די געלט א צווייטע קרבן, און מיט דעם אלעם איז דא די דין פון דיחי, היות מ'האט מדחה געווען די האלב פון מקריב זיין אפילו איין שעה, אויב אזוי קען מען שוין נישט מקריב זיין וועגן דער קדושה. זעהן מיר די דין פון רבי יוחנן אז ס'דא תורת דיחי ביי בעלי חיים נישט נאר ביי געשאכטענע בהמות, און אויף די סמך האט רבי אבהו געזאגט זיין הלכה. נאר מ'האט גערעדט פון רבי יוחנן, מ'האט גערעדט פון די דין פון דיחי, גייט די גמרא צוברענגען נאך עטליכע דינים וועגן דעם. אמר עולא אמר רבי יוחנן, אכל חלב, ער האט געגעסן חלב by mistake, ער איז נכשל געווארן בשוגג, והפריש קרבן, ער האט אפגעשיידט א קרבן חטאת וואס זאל פארגעבן פאר די עבירה פון חלב בשוגג, והמיר דאס, רחמנא לצלן, ער איז געווארן, ער האט זיך געשמד'ט, ער איז געווארן א מומר, און ממילא, at that point, איז די קרבן suspended, מ'קען נישט מקריב זיין קיין קרבן פון א מומר. אבער eventually, ס'האט אים אנגעכאפט א הרהור תשובה, וחזר בו, ער האט חרטה געהאט פון זיין זיך שמד'ן, איז די הלכה הואיל ונדחה, היות דער קרבן was suspended בשעת ער איז געווען די פאר שעה וואס ער איז געווען א מומר, קען מען נישט מקריב זיין דער קרבן, ידחה, קען מען שוין נישט ברענגען דער קרבן, even though יעצט at this point איז די בעל הבית שוין מער נישט קיין מומר. Now, אין ספרים הקדושים זעט מען אז דאס איז תלוי, היות, פאר וויאזוי איז ער צוגעקומען צו דער גרויסע עבירה, היות ער איז בשוגג געגעסן חלב, דאס האט גורם געווען די סאך א גרעסערע עבירה פון זיך שמד'ן, אפילו אויב ער וויל יעצט תשובה טון, אבער די עבירה איז גורם א גרויסע חורבן, עבירה גוררת עבירה, און ממילא פאר דעם איז ער נכשל געווארן מיט זיך שמד'ן. וואלוול רב זאל זיין געזונט האט געזאגט די וואך ביים טיש ביי די תורה שבת שובה, האט ער נאכגעזאגט פון די צאנזער רב בשם זיין רבי דער ראפשיצער רב, בשם זיין רבי דער הייליגער רבי ר' אלימלך זכותו יגן עלינו, אז בעצם ווי קומט צו א איד צו זינדיגען? ווי קומט עס ווי קען א איד דורכפאלן מיט א עבירה, די אייבערשטער האט געזאגט נישט טון וויאזוי קען ער עס יא טון? זאגט ער ס'מוז זיין קודם האסטו עובר געווען אויף א קלייניקייט וואס דו מיינסט איז א קלייניקייט, און היות עבירה גוררת עבירה, די gravity, די magnet שלעפט צו צו א גרעסערע עבירה, אפילו די קליינע זאך איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען וואס צו טון, there was nothing, nothing to do, אבער למעשה איז ער נכשל געווארן מיט א קליינע כישלון, דאס אליינס אפילו ס'איז געווען בשוגג, קען צוברענגען צו אסאך א גרעסערע עבירה. So ממילא דארף מען תשובה טון אזוי ווי די פסוק זאגט, שובו ישראל עד ה' אלוקיכם, פארוואס זאגט די פסוק, כי כשלת בעווניך, ביסט נכשל געווארן מיט א קלייניקייט, א קליין קליינע קליינע כישלון, אבער דאס אליינס איז very dangerous, מען קען מיט דעם זיך מיטכאפן, און עס שטייט דארטן אז דער רבי אלימלך האט געזאגט, אז מען האט געזאגט אויף רבי אלימלך אז ער האט תשובה געטון אויף דעם וואס ער האט געקלאפט די מאמע בשעת'ן זייגן אויפן chest, אפילו אויף דעם האט ער תשובה געטון, איי נאך געווען א קטן שאין לו דעת, מיט דעם אלעם, היות למעשה ס'איז געווען א כישלון, ער איז דורכגעפאלן האט ער געדארפט האבן תשובה. איתמר נמי האבן אזוי אויך געלערנט אמר רבי ירמי' אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אכל חלב האט געגעסן חלב בשוגג והפריש קרבן האט אפגעשיידט א קרבן צו פארגעבן אויף זיין עבירה, ונשתטה, he lost his mind, ער איז משוגע געווארן, גייט מען נישט מקריב זיין דער קרבן, ווייל מ'קען נאר מקריב זיין א קרבן נאר ווען די בעל הבית איז ביים פולן זינען, א שוטה האט נישט קיין דעת. אפילו שפעטער וחזר ונשתפה האט געהאט א רפואה איז אויסגעהיילט געווארן, הואיל ונדחה since it was suspended during ער געווען א שוטה, ידחה גייט מען סוספענדן all the way, ס'ווערט נישט צוריק כשר even though at this point איז די בעל הבית שוין נישט קיין שוטה, again once it was suspended for whatever reason, for whatever האט עס צוגעברענגט, עס איז געווארן suspended it's over. So האט מען געהאט צוויי פלעצער ווי מ'זעט אז א partial temporary suspension kills די קרבן, די ערשטע איז געווען ביי איינער וואס האט זיך געשמד'ט און די צווייטע איז געווען ווען איינער איז משוגע געווארן, זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן קמייתא ווען מען וואלט נאר געהאט די ערשטע, רבי יוחנן וואלט נאר געזאגט זיין הלכה לגבי דער וואס האט זיך געשמד'ט און האט שפעטער תשובה געטון, וואלט איך געזאגט דווקא דארטן גייט חל זיין די דין פון דיחוי אז מען גייט נישט קענען ברענגען די קרבן, משום דהוא דחי נפשיה בידים, ער האט עס אליינס געטון, ווער האט אים געבעטן ער זאל זיך שמד'ן? ער האט זיך געשמד'ט האט ער מיט דעם מדחה געווען די קרבן. אבל הכא דא ווען מ'רעדט וועגן איינער וואס איז געווארן משוגע, דממילא האט he had nothing to do with it, נעבעך ער האט פארלוירן זיין דעת, א גזר דין מן השמים, אפשר כישן דמי זאל עס האבן א דין אזוי ווי איינער וואס שלאפט און נאכדעם האט ער זיך אויפגעוועקט, so די זעלבע זאך ער איז געווארן משוגע און ער איז געווארן אויסגעהיילט, קען זיין מ'זאל נאך קענען מקריב זיין די קרבן, ממילא דארף איך האבן ביידע. ואי אשמעינן הכא ווען איך וואלט נאר געהאט א הלכה דא פון די מענטש וואס איז געווארן משוגע און ער האט זיך אויסגעהיילט וואלט איך געזאגט משום דאין בידו לחזור there is nothing he could do it's נישט תלוי אין אים ער קען נישט טון עפעס ער זאל ווערן אויסגעהיילט ממילא פאר דעם איז עס suspended it's not in his control אבל הכא דא ביי א קרבן וואס איז געווארן ווי ער האט זיך געשמד'ט דיש בידו לחזור ער קען תשובה טון whenever ער וויל אימא לא וואלט איך געזאגט אפשר זאל דאס נישט ווערן א דיחוי'דיגע קרבן זאל עס נאך אלץ קענען מקריב זיין צריכא דארף מען האבן ביידע הלכות פון ר' יוחנן, that if it was suspended even partially, even temporarily, it's over מען קען עס שוין נישט ברענגען. so ס'איז אביסל מעניינא דיומא, מען קען תשובה טון every second, ס'איז ביודעיני, we have the option תשובה צו טון, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אם ישוב מיד תקבלו גייט מען עס גלייך מקבל זיין. רבי יוסף ענגל זאגט, וואס איז פשט פון דער שובה ישראל עד ה' אלוקיך? וואס איז די עד? ווי קומט אריין ביז? וואס מיינט די ווארט? פשוט פשט. זאגט ער אזוי, ביי א מענטש איז דא מדריגות פון עד, ביז. האסט א חבר אין ארץ ישראל, ווי לאנג גייט דיך נעמען צו קומען ביז דיין חבר? לאמיר זאגן א שעה צו די airport, א שעה אין די airport, 12 שעה פליען, א שעה פון די airport ביז גייסט אנקומען צו דיין חבר, so א total of 15 hours. דער טאטע וואוינט אין בארא פארק. ווי לאנג גייט דיך נעמען צו פארן פון מאנסי צו בארא פארק? א שעה און 15 מינוט. דאס איז עד בארא פארק א שעה און 15 מינוט. האסט א ברודער וואס וואוינט דריי גאסן אוועק פון דיר, עס נעמט 10 מינוט צו walk ן, פיין, 10 מינוט איז עד דיין ברודער'ס הויז. אבער דער אייבערשטער וואס איז מלא כל הארץ כבודו, ווי דו גייסט נאר, ווי דו שטייסט נאר, ווי דו קוקסט נאר, איז דער אייבערשטער דארט. די second וואס דו ביסט גרייט תשובה צו טון, ביסטו שוין עד השם אלוקיך, דו ביסט שוין דארט, דער אייבערשטער איז מיט דיר איבעראל, דער אייבערשטער איז accessible 24 hours a day, ווי מען זאל נאר האלטן, ווי מען זאל נאר זיין, איז דער אייבערשטער accessible, דאס איז שובה ישראל immediately, עד השם אלוקיך, ביז צו דער אייבערשטער אליינס. בעי רבי ירמי' האט רבי ירמי' געפרעגט א שאלה, וואס איז זיין די הלכה אכל חלב, ער האט געגעסן חלב בשוגג, והפריש קרבן האט אפגעשיידט א קרבן פאר דעם צו פארגעבן פאר די עבירה, פאר האט עס נאך געקענט מקריב זיין, והורו בית דין שחלב מותר, בית דין האט געזאגט okay מען מעג עסן חלב, whatever reason ס'האט זיך גע change ט די מציאות לאמיר זאגן, אויב אזוי דער קרבן גייט מען שוין נישט ברענגען, היות ווען א מענטש עסט יעצט קרבן based אויף די פסק פון בית דין וואלט נישט געווען קיין חיוב קרבן, אויב אזוי איז דער קרבן אויף דעם even though ס'איז געשען פאר ס'איז געווען די היתר, קען מען נישט מקריב זיין א רעה. און eventually, וחזרו בהן, בית דין האט חרטה געהאט פון די פסק. מאי וואס איז די הלכה? מי הוי דחי, איז דאס considered אז ס'איז דחי געווארן אז עס קען נישט ווערן כשר, או לא הוי דחי, נאר אדער קען זיין אז איינמאל בית דין האט צוריקגעצויגן פון די פסק, קען מען יא ברענגען די קרבן. Now, אמר ליה ההוא סבא, האט דער אלטער מענטש געזאגט צו רבי ירמי', תוספות אין חולין דף י עמוד דף ו עמוד א' זאגט, ס'דא וואס זאגן אז דאס איז אליהו הנביא, but תוספות זאגט, אה, I don't like that פשט. אבער על כל פנים, דער אלטער איד האט געזאגט פאר רבי ירמי', כי פתח רבי יוחנן בדחויין, אז ווען רבי יוחנן האט אנגעהויבן דן זיין זיין דין פון זיינע פסקים פון דיחוי, מההוא פתח האט ער אנגעהויבן פון דעם משל. ווייל פשוט איז געווען צו אים אז א דיחוי, אזא א דיחוי אויף אזא אופן איז מער ווי די אנדערע אופנים, ווען ער האט מפריש געווען א קרבן ער האט זיך געשמד'ט אדער ווען ער איז מפריש געווען א קרבן און ער איז משוגע געווארן און שפעטער איז ער געווארן אויסגעהיילט. פארוואס איז דער משל א גרעסערע simple משל? מאי טעמא? פארוואס איז מער סברה צו זאגן אז דא איז יא דא דיחוי ווי די אנדערע צוויי פעלער? ווייל התם ביי די מענטש וואס האט זיך געשמד'ט אדער די שוטה, גברא אידחי, די מענטש was suspended, אדער האט זיך געשמד'ט אדער איז ער משוגע געווארן, ממילא איז די מענטש נישט ראוי מקריב צו זיין די קרבן, אבער קרבן לא אידחי, די בהמה שטייט ווייטער אין שטאל, ער עסט זיין גראז, ער טרינקט זיין וואסער, he is fully fully available ווייטער, ס'איז נאך אלץ דא א קרבן פאר די מענטש וואס האט געגעסן א חלב און ער איז מחיוב א קרבן חטאת. אבער הכא דא ווען בית דין האט גע'פסק'נט אז מ'מעג עסן די חלב, קרבן נמי אידחי, איז די בהמה אליינס אויך נישט דא, there's no איד אין די וועלט וואס דארף ברענגען די קרבן at this point, ממילא איז דאס סאך א גרעסערע דיחוי ווי די פאל ווען איינער האט זיך געשמד'ט אדער איז משוגע געווארן. אמר שמעון בן עזאי, האט שמעון בן עזאי געזאגט אזוי איז געשטאנען אין די משנה, מקובלני מפי שבעים ושניים זקן, א לשון יחיד, פון 72 זקן וכו', אז די טאג וואס מען האט אוועקגעשטעלט רבי אלעזר בן עזריה צו זיין דער נשיא אין די ישיבה, אז אלע זבחים וואס מען עסט, וואס מען האט געגעסן, וואס מען האט געשאכטן שלא לשמן זענען כשר, אבער שלא יעלו לבעלים משום חובה, די exception to the rule איז חוץ פון פסח און חוץ פון חטאת. פרעגט די גמרא, למה לי למיתני שבעים ושניים זקן, א לשון יחיד, פארוואס שטייט נישט שבעים ושניים זקנים, א לשון רבים? זאגט די גמרא, דכולהו בחדא שיטתא הוו קיימי, it was unanimous vote, אלע חכמים האבן צוזאמען מסכים געווען די זעלבע זאך, פארדעם האט מען אנגעכאפט זקן בלשון יחיד צו ווייזן it was across the board, קיין איינער האט זיך נישט געדינגען אויף דעם. די משנה האט נאכדעם צוגעענדיגט. די תנא קמא און בן עזאי, מיט לא הוסיף בן עזאי צו פסל'ן מער פון די תנא קמא אלא הוא עולה. אין other words, לויט די תנא קמא פסל'ט מען נישט א קרבן שלא לשמה, די exception to the rule איז חטאת און פסח. לויט בן עזאי we are adding one more, וועלכע מער? די עולה טאמער ס'איז געווען שלא לשמה איז אויכעט פסול. אמר רב הונא, מאי טעמא דבן עזאי, וואס איז די סברה פון בן עזאי, ווייל עולה היא אשה ריח ניחוח להשם, שטייט אין פסוק די ווארט היא, די ווארט מיינט היא לשמה כשרה, די עולה טאמער ס'איז געווען אינגאנצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז געווען לשמה איז עס כשר, שלא לשמה, אויב ס'איז געווען שלא לשמה פסולה איז עס פסול. פרעגט די גמרא, really? די ווארט היא מיינט אז ס'דארף זיין proper? אשם נמי כתיב ביה היא, אשם שטייט אויך די ווארט היא, און אויב בן עזאי דרשנ'ט פון די ווארט היא אז ס'מוז זיין אינגאנצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין לשמה, ביי אשם וואלט ער אויך געדארפט אזוי זאגן. זאגט די גמרא היא די ווארט היא וואס שטייט ביי אשם לאחר הקטרת אימורים הוא דכתיב שטייט נישט ביי די שחיטה אדער אנדערע עבודות, ס'שטייט נאכדעם וואס מ'האט מקריב געווען די אימורים אויפן מזבח, אזוי שטייט אפן אין פסוק, אויב אזוי קען נישט זיין אז מ'רעדט דארט וועגן מאכן די אשם לשמו זאל אויפהאלטן פון די כשרות, ווייל מקטיר זיין אימורים שלא לשמו פסל'ט נישט די אשם, אפילו די קרבן גייט זיין כשר אפילו אויב מ'האט בכלל נישט מקטיר געווען די איברים, לאמיר זאגן for whatever reason ס'איז געווארן פארברענט פארדעם, it got lost, it fell into the garbage, it went into medical waste, whatever it should be, ס'איז נישטא מער, איז די קרבן ווייטער כשר, אויב אזוי קען נישט זיין אז ס'זאל זיין פסול אפילו ס'שטייט די ווארט היא, so כ'גיי נוצן די היא וואס שטייט ביי אשם פאר עפעס א צווייטע דרש. פרעגט די גמרא האי נמי ביי די עולה שטייט עס אויכעט, לויט בן עזאי זאגסטו עס ביסט ממעט פון דעם שלא לשמה איז פסול, לאחר הקטרת אימורים הוא דכתיב שטייט אויכעט נאכדעם וואס מ'האט שוין מקטיר געווען, עס שטייט אפן אין די פרשה אזוי, אויב אזוי אויב דו זאגסט ביי היא קען איך עס נישט וואס שטייט ביי אשם קען איך עס נישט נוצן אז ס'דארף זיין לשמה ווייל ס'האלט שוין נאך מקטיר זיין די אימורים, ביי עולה איז די זעלבע זאך אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט ביי עולה אויך נישט דרש'נען, זאגט די גמרא תרי היא כתיבי, ביי עולה שטייט צוויי מאל די ווארט היא, שטייט עולה היא די פסוק וואס רב הונא האט געברענגט, און איינס נאך פארדעם שטייט והקטרת את כל האיל על מזבחה עולה היא לה'. ווייל even though ביידע מאל שטייט עס לגבי די עולה נאך מקטיר זיין די אימורים, די צווייטע פסוק obviously קומט נישט צו זאגן די דין פון נאכן מקטיר זיין ווייל דאס ווייס איך שוין פון די ערשטע פסוק. היות ס'דא נאך א פסוק גיי איך דרש'נען לגבי עבודה פון די דם פון די קרבן, אז אויב ס'איז נישט געווען לשם עולה איז די קרבן נישט כשר, ווייל אם אין לו ענין למקום וואס שטייט ביי דעם, גיי איך עס לייגן פאר א צווייטע פלאץ וואו ס'שטייט נישט. פרעגט די גמרא, okay, so דו זאגסט אז צוויי מאל מיינט it's applicable צו די קרבן as well. גבי אשם נמי תרי היא כתיבי שטייט אויך צוויי מאל אשם היא, שטייט איינמאל די פסוק וואס מ'האט געברענגט אויבן אשם ויקרא ז' ה', און א צווייטע מאל שטייט פארדעם ה' י ט אשם היא אשם אשם לשם. און אויב איז אמת אז ווען עזה דרש'נט לגבי א עולה ווייל ס'שטייט צוויי מאל מיינט עס דארף זיין לשמה וואלטן ביי אשם אויך געדארפט זיין די זעלבע זאך. so obviously קען מען נישט זאגן אז די פסול ביי עולה איז ווייל ס'שטייט פון די ווארט היא, נאר ס'מוז זיין פון ערגעץ אנדערש. אלא זאגט די גמרא בן עזאי בקל וחומר מייתי לה, בן עזאי לערנט ארויס פון א קל וחומר, און כ'וועל זאגן אזוי, ומה חטאת שאינה כלה, די קרבן חטאת איז מען נישט מקריב די גאנצע זאך אויפן מזבח ווייל א חלק עסט מען, די כהנים עסן א חלק, איז שחוטה שלא לשמה פסולה, א חטאת וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמה איז פסול, אויב אזוי עולה וואס איז אין א category of its own, ס'איז סאך א העכערע מדריגה, פארוואס שהיא כלה, די גאנצע זאך גייט אויפן מזבח, לא כל שכן איז דען נישט זיכער אז טאמער ס'איז נישט געווען לשמה וועט עס זיין פסול? זאגט די גמרא ניין, כ'וועל זאגן ס'דא א חומרא ביי חטאת even though מ'קען עסן א חלק, מה לחטאת שכן מכפרת, אז ס'האט א כפרה, ס'געט א כפרה אויב אזוי it's in a different category. זאגט די גמרא פסח יוכיח, דיך ווייזן אז די issue פון כפרה איז נישט די זאך וואס זאל פסל'ן די קרבן טאמער ס'נישט געווען לשמו, ווייל אויף קרבן פסח טוט נישט קיין שום כפרה, און ממילא אפילו ס'פסל'ט די תורה האט עס געפסל'ט טאמער ס'נישט מקריב געווען לשמו, זעסטו דאס איז נישט די reason, גיי איך זאגן א עולה זאל זיין פסול ווען ס'איז געווען שלא לשמה, אף even though אז ס'איז נישט מכפר אויף א עבירה. זאגט די גמרא מה לפסח, כ'האב דיך ווייזט נישט קיין זמן קבוע, די זמן די תורה האט געסעט א set time slot ווען מ'דארף עס מקריב זיין, אויב אזוי פארדעם האט עס א special חומרא, חטאת תוכיח, עט חטאת ווייזן וואס ס'איז נישטא קיין set time, וחזו הדין it's gonna go back and forth, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהן, די bottom line וואס מ'גייט זאגן, שהן קדשים, ביידע זענען קדשים, און די הלכה איז ושחטן שלא לשמן איז פסול, אף אני אביא עולה וועל איך אויך ברענגען עולה שהיא קדשים, ושחטן שלא לשמה איז פסולה. קומט אויס די דין פון בן עזאי לערן איך נישט ארויס פון חטאת אליינס, איך לערן עס נישט ארויס פון פסח אליינס, נאר איך מאך א combined זאך צווישן פסח און חטאת, גיי איך ארויסלערנען די הלכה. פרעגט די גמרא, מה להצד השווה שבהן, סיי פסח און סיי חטאת האבן א חומרא, שכן יש בהן צד כרת, א קרבן חטאת קומט פאר אזא סארט עבירה וואס ווען מען וואלט עס געטון במזיד וואלט געווען א איסור כרת, בשוגג גייסטו ברענגען א חטאת. א קרבן פסח אויב דו ביסט אין ירושלים or within driving distance or normal distance, טאמער גייסט נישט מקריב זיין איז אויך דא א דין כרת, קען זיין פארדעם דארף זיין לשמה, אבער ווער זאגט אנדערע קרבנות וואס האבן נישט די חומרא, א עולה וואס האט נישט די חומרא ווער זאגט אז ס'זאל אויך זיין לשמה זאל זיין א פראבלעם? זאגט די גמרא בן עזאי צד כרת לא פריך, ער האלט נישט אז דאס איז א זאך אפצופרעגן די צד השווה שבהן, דאס איז נישט גענוג. קומט אויס די דין פון בן עזאי צו פסל'ען א עולה וואס מ'האט מקריב שלא לשמה איז די צד השווה פון פסח און חטאת. איי כרת? כרת איז נישט קיין גוטע פירכא לויט אים. פרעגט די גמרא אויב אזוי אשם נמי ליתא, ביי א קרבן אשם זאל מען אויך זאגן די צד השווה, מען זאל פסל'ען אויב עס איז נישט געווען לשמו, פארוואס איז בן עזאי מרבה דווקא א עולה און נישט קיין אשם? אויב די צד השווה קען מרבה זיין א עולה קען עס לכאורה מרבה זיין א אשם as well. זאגט די גמרא אשם פריך ביי אשם גייט יא אפפרעגן א קשיא פון די צד השווה פון פסח און חטאת, ווייל מה להצד השווה שבהן שכן ישנם בציבור כביחיד, ביי די צוויי, ביי חטאת און פסח, איז דא א קרבן ציבור אזוי ווי א קרבן יחיד, מה שאין כן א אשם, there איז no instance אין די וועלט וואס מען זאל קענען ברענגען א קרבן ציבור פאר א אשם. א חטאת זעהן מיר בציבור, די מוסף פון ראש חודש, די מוסף פון ימים טובים, איינער פון זיי איז אויך א קרבן חטאת. און קרבן פסח, even though מען ברענגט עס פאר יחידים, אבער ס'איז דא א ניצוץ, א touch פון א קרבן ציבור, ווייל ס'קומט, גאנץ כלל ישראל איז עס מקריב אויף איין מאל. אבער די אשם has no connection צו א קרבן ציבור at all. so אויב אזוי מ'זעט א צד חמץ צווישן חטאת און פסח, גיי זאג דאס איז דווקא ביי קרבנות וואס האבן די צד חמץ, אז ס'קען אויך זיין שלא לשמם זאל פסל'ן, און א עולה וואס איז obviously דא א קרבן ציבור קען עס מרבה זיין, אבער א אשם וואס איז נישט דא די קרבן ציבור גייט נישט ווערן נתרבה. ואיבעית אימא אויב ווילסט איך זאגן א צווייטע תירוץ, צד כרת נמי פריך, ער האלט יא פון די צד כרת, איי בן עזאי פארוואס פסל'סטו עולה און נישט די אשם, גמרא גמר לה אזוי האט ער מקבל געווען פון זיינע רעביס, ער האט עס נישט אליינס אויפגעמאכט, והא דקאמר רב הונא קל וחומר, רב הונא למעשה האט געזאגט אז די סברה פון רב פון בן עזאי איז א קל וחומר, ער האט געזאגט even though באמת האט ער געהאט א קבלה פון זיין רבי פון בן עזאי, לא אמרה אלא לחדד בה תלמידיו, ער האט געוואלט אויסשארפן זיינע תלמידים זיי זאלן זיך אויך אויסלערנען ווי אזוי צו מאכן קל וחומר'ס. so אזוי לערנט רשי דא פשוט פשט אז די ערשטע פשט אז ער האט געוואלט אויסשארפן זיי זאלן זיך לערנען די דרך הלימוד זאלן אויך קענען מאכן קל וחומר'ס, די צווייטע פשט זאגט רשי אז ער האט זיי געוואלט מעורר זיין צו דרש'נען קל וחומר'ס פון זיך אליינס אזוי ווי בן עזאי. נישט נאר נישט נאר זיי זאלן try ען אפצופרעגן די ערשטע וועג איז געווען אז זיי זאלן try ען אליינס אפצופרעגן די קל וחומר, די צווייטע וועג איז ער האט זיי געוואלט אויסשארפן זיי זאלן זיך לערנען וויאזוי צו זאגן קל וחומר'ס אליינס. נאר בדרך אגב, מען רעדט דא וועגן קל וחומר'ס, even though מען ברענגט נישט דא די real קל וחומר אלס די יסוד פון די זאך, ס'דא אנדערע סיבות פארוואס מען האט עס געברענגט, אבער מיט דעם אלעם האט מען עס צוגעברענגט. דער קאזשניצער מגיד ברענגט אין ספר אין פרשת מקץ אין עבודת ישראל, ברענגט ער בשם זיין הייליגן רבין דער רבי ר' בער דער גרויסער מגיד פון מעזריטש, ווען יוסף הצדיק האט געזוכט די בעכער אין די זעק דארטן פון די ברידערס, האט יהודה געזאגט, הן כסף, די געלט וואס דו האסט אריינגעלייגט אין די זאק, האט מען דיר צוריק געגעבן. so וויאזוי זאל דיך איינפאלן, אונז זענען געווען אזוי ערליך, דו האסט עס אריינגעלייגט, אונז האבן עס צוריק געברענגט, גייסטו מיינען אז אונז האבן עפעס גע'גנב'עט? און רשי זאגט אויף דעם, עס איז איינער פון די עשרה קל וחומר שבתורה. זאגט דער רבי ר' בער, שטייט פון די הייליגן ארי הקדוש, אז די י ג מידות שהתורה נדרשת בהן, זענען parallel און equal אקעגן די י ג מידות של רחמים. און קל וחומר וואס איז די ערשטע פון די 13 מידות שהתורה נדרשת בהן איז אקעגן קל, לויט רוב ראשונים, וואס איז די ערשטע פון די י ג מידות של רחמים. קל, זאגט די ארי הקדוש, איז רחמים גמורים. אזוי שרייבט די ארי הקדוש. זאגט די רבי ר' בער, קומט אויס א קל וחומר איז מעורר רחמים גמורים. so ווען יהודה האט געפילט אז די מידת הדין איז זיך מתגבר אויף אים, ס'איז א real crisis, we need help, מ'דארף עכט רחמים גמורים, וואס קען מען טון? האט ער זיך אוועקגעשטעלט right away און גענומען א קל וחומר, ער גייט מאכן א קל וחומר, דאס וועט מעורר זיין די רחמים אז זיי זאלן ווערן געהאלפן. so ס'איז זייער צוגעפאסט צו די זמן ווי מ'האלט יעצט, עשרת ימי תשובה, מ'זוכט זכותים מעורר צו זיין רחמים גמורים, איז זייער גוט און זייער געשמאק אוסיף צו זיין א קל וחומר, even though ס'איז נישט למסקנא פון די לימוד, אבער אבי מ'זאל רעדן פון א קל וחומר, מעורר צו זיין רחמים גמורים, לאמיר דאנקען שלום בעק די סדרן פון די נאכט פאר די מאן אפצושטעלן די recording און מיר שוין גיין ווייטער.